Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kengkuana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pagnay dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo ditoy baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Adda akon lolo, agmano ak? Kasan nakati Diyos liyam apawk. Naibaglaan ta nagsardangan tito daw. Sigurado nga awan man ti awit mo apayungan. Kasano nga mo yo lolo? Ay amuklatan liyam. Kasadot mo talaga ti agimot iti payaw. Saan abali lolo? Tadamat ni Angela kakuyog kong agaw awid. Anda payong day ka na yun. Kat, saan ka mabay na kanayon ang makipayaw? Mabasa kayon ano ang kapayong kayaw? Saan lolo? Tadakkan matimot na payong? Naikagara day jay, tadwa kami ang mangusar. Ay nay kan apawk. Naimbaglaangan at nasingpot ni Angel agayem mo. No saan, kanayon ka kumaan na dari puspos ang makadanon dito'y balay. Ang mga nagsakit kapay. Aywan lolo, ni lola ngay. Napanbit iti ayan da uncle mo. Tandaan sa kano ito da pasarabo ang naggapo di Manila. Ay wow, sigurado nga da para kanyak ijay lolo. Kat sigurado talab na ka ni uncle mo dyan. Mala, yung kaagpalusan, huston to no sumangpot ni lola. Wen lolo? Nagadumot ng dagitay mo dyan, nagkapoy dyan, uncle dyan, lola? Wan nga raw, anyaya dagita. Kat jay pasarabo ang nagkapoy dyan Manila. Amo ba't nagi dyan gagasawan? Tunggal ba panday ti sa bali ang lugar nga agpasyar? Saan maaw-awan ti pasarabo da kadatayaw? Nang runakan ka, liyam. Kunakot kat nga da para kanyak, lola. Ay, syempre, sika nga rod di ka aduan apok. Nagsimbot da uncle kan antiyan niya, lola, lolo. Wan, apok. Gaputa imbilang dakan nga anak da. Amumbot nga awan pa anak da. Iso akay kayat da ka, apok. Mapan kanto agyaman kadakwada apok. Dumagas kanto ije balay da inton sumrek ka ije pagadalan inton bigat. Wan, lola? Nayan aragsak ni Liam ang nakakita kadagiti pasarabo na bakay. Wan nga rod. Ay, amumot na gidya nga agasawan. Kayat na nga itad amin na kayat ni Liam. Pat-pat ganda nga minunay di ka anakanda. Naimbaglaangan taadada katulungan taan ang padakkel ka ni Liam. Sigurado ang narigatan ta kumano awanda. Lakit di Nagawan tumot nga minabain di inana. Kasla nang ibati lang iti awan ka is-iskan na abanag. Di na pa'y pinanunot di anak na. Kitawan nga ron na kam na. Anat ekspektara mo di anak mo. Kit numero 1 mo't abayang go daw. Di nanto pa'y abmo no asino ti ama ni Liam gapo iti kinabartak na. Ay, lakay. Haramid pa'y nga raw ti limpyo ababae ti kasjay. Ayan na nga tanga agpayson ni Leia. Mano atawon ang tinapalabas asaan ang agaw-awid. Awanan, terumba nga sublian na ditaw. Awan anak ko nga agnagan iti Leia. Saan pa'y nga taya ang agnaka maging gaita? Sa
Saan nga tama iliw iti anak na? Kasano ko makailiw na? Kat di nangarod kayat ti responsibilidad. Isungaraod nga imbati na kadata ti obeng. Di na pa imay pinasyar apulaos manipod pinanawan na. Kaano nga taya malagip na ti anak na? Sapay ko mata makaamiris mo't laeng. Takaasi di anak na. Nasa isaya at no saan nga agsubsublay. Tapno saan na mariribok ti panagbiag ti apo ko ta. No awan tumot lang ti nasaya at amaipaay na saan laengan nga agpakpakita. Agawid ta ka din, Liam? Si kalang mo tiro Orayak, Angel. Anya nga minaya ti pagsarsaritaan nyo kadagiti classmate ta. Awan, adala damdamagan kanyak ti may sa classmate ta. Di mon unaka kuman ang nagawid no matagtakan ka. Anya? Kalpasan ti pananguray ko kan ka? Kasta ti bagam kanyak? Amangan nga mino natagtakan ka nang uray kanyak. Saan? Among matasana ka makawid no saan tangagid dan. Alangan nga ibati kang agmaymay sa. Huh? Ay wow, talaga best friend ka. Ala, umay ka nga ro doon, mapantan. O sige nga Rod, agawid tan. Ay, mabisina kon. Umay ka nga ro doon. Gumatang tanto ti banana kyu iji malabasan ta. Tapno adda pamudpud ta iti bisinta. Ay, o sige. Kayat ko day ta, best friend. Kaadalan ken best friend ko ni Angel manang Emmy. Isu ti kanayon akakuyog ka asumrek ken agawid kalpasan ti klase mi iti pagadalan. Sipud na daanak itinakam, jak pa'y nakita ti inak, tasigon kada lolo ken lolak, imbati nakadakwada ti inak, idi agtawenak pa'y laeng iti maysa. Manipod mat idin, saanen ang nagpakpakita pulos. Naimbaglaangan ta dati kabsat ni nanang ko, kastamot ti asawa na amang tultulong kada lolo ken lolak anang padakkel kanyak. Nariknak tinalaos apan ang ipatagda kanyak, iso siguro akas laawan anyaman na nga uray dimmakkelak nga awan na puutak nga ina ken amak. Para kanyak, kontento ken perpekton ti pamilyak. Agingga iti maysa nga aldaw. Sino ka? Anya, dar aramidam dito. Ha? Tatang, siyak ni Leia, anak yu. Awanan ti anak kong agnagan itileya. Nabayagan, alinipat ka. Tatang, pakawanandak, nagkamali ak idi. Isa nagsubli ak takayat ko ti bumawi. Bumawi? Kalpasan ti inaramid mo. Basta pinanawam ti anak mo. Awanan kay ti puso. Maawatak no apay akas taunay tigura yu kanyak tatang. Ngam napatag kayo pailaang kanyak. Hinakaw-awagan iti tatang. Saan na kamin mabalin nga asit gan ita? Tanagin awan ti panagbiag may. Diyak tari gagayan ti kwarta tatang. Kayat ko lang ang makita kan makasarita ti anak ko. Ay saan mo basta-basta makasarita ti apo kaok? Diyak kayat mariribok ti biag na.
Uray man o minutos lang, tatang. Pangaasiyo. Pumanaw kan, sakbay nga adda ti maaramid ko ken ka adi mo magustuhan. Tatang, pamilya tayo pa'y laeng. Saan nga amin nakadaraan kat pamilya? Awan ti ka pamilya basta mang talikudlatan iti pamilya na. Jaking gagaro ti amin, tatang. Pangaasiyo. Pakawanundak ko, ma. Awan bibiyang kukan ka. Pumanaw ka di tawi. Di mo riribukan ti kinauli ti pamilya may. Lolo, asino di babaya nakita ka naggapo dito eh? Adda kayam sa ngaili tayo. Sayang ta nakaadayon di sumang petak. Ay, jakam amo day jay apok. Adala ang berberoken na. Kasta ka di lolo? Konak mo sa ngaili tayo? Ay, asino nga iti berberoken na lolo? Ay, kwa. Ada sapsapulan na tao. Gum napayagan nga awan dito'y lugar tayo, Liam. Ala, kaasmat nga rod alolo, no di na masarakan ti tao sapsapulan na. Amangan no kapamilya na matday ti lolo. Kan amangan no dayo pa lugar tinagkapuan na. Ay, day tati, jak amaw apok. Basta, imbagak nga awanan dito'y ti tao, abirbirokan na. Ay, sapay kumata mabirokan ng tumutla ang lolo. Talaga masyanak nga minkan kwa na. Anya ti kunam, imay dito'y ni Leia. Wan, Darya. Kalpasan tinaundaya panahon na panagpukaw na. Ita, kalat-latan ang nagparang. Sa dino nga ruden ti ayan na. Pinagtalaw ko na. Naglalaingan nan. Basta-basta latan nga umay ditaw amang riribaw. Naimbag maanta saan na nakita ni Liam. Awan pa'y itay ni Liam. Medyo nakaada yun ni Leia. Nakita ka no ni Liam. Iso dinamag na no asino ka no di babae ang naggapo itay ditaw. Katanya nga iti imbagam. Nadani na karod nagkitan nga aginano kasta. Ay, Bakla at lakit di. No makita na ti anak na. Nagdakulanan ka nagtaer nga ubeng. di lamabain. Talaga kita na puskol tiro pa na Aryong, di ka kadimasya ni anak mo. Ang mga no agbababawi mo ton. Di ba yung masagrapon na tibong at inaramid na? Basta jak kayat ang mariribok ti biyag ti apo ko ta. Jak lakit di itulaw. Nagpuskol mo tentero pa man nagpakita dito si ka, Leia. Manong, kaya't ko lang ti makabawi ka ni Liam. Makabawi? Kalpasan ti amin nga naramid mo? Basta pinanawam ti anak mo kadananang kang tatang? Da kami tinangisalbar kang kuana. Jaking gagara pa sakitan kayo. Nangruna ni Liam nga anak ko. Iso nagsubliak, Manong. Nupod numot lang dagit nga ibagbagam. Di mo kumangarod binaybean ti anak mo adi makkel nga awan inana. Nagbuta nga kami ni Di. Diyak mo no kasano asangot ti anak ko. No kasano atari patwag. Ti ko namkit di Leia, bagim lang ti pinanunot mo.
tinalikod ang ti responsibilidad mo ita anak mo. Awan ti kwentam ngay na. Ibagamon ti amin nga agkakasakit a balikas akayat mo nga ibaga manong. Aklunak, tadakkel tinagbasulak kada kayo. Nang runa iti anak ko. Apay, awanin ti pagkamangam. Ita ta makita manasayatan ti biyag mi. Nagsubli ka? Sana day tatirantak manong. Ikandak ko may tigundaway amang ipanagnak ang nagbabawi akon. Kat nakasagana akon amang ibaklay iti responsibilidad ko iti anak ko. Liam? Ha? Ni, asino kayo ka di? Saan kayo nga mo? Liam, siyak da ito ay. Siyak ti inam. Anya? Da kayo ni nanang ko? Uwan anak, siyak nga rod. Saan ka mamati? Ha? Nabayagan nga awan ni nanang ko. Katsan nga mo da lolo kan lolak no sa dinutayan na. Mamati ka kumakanyak anak. Nabayag na inuray ko da ito akan ito. Nupod no day tangay bagbagayo. Kalpasantado na naglabas sa tawan. Aping ita kayo lang nga nagpakita kanyak. Diyaking kagarati na pasamak anak ko. Masapol namin nga umadayo ak idi. Ngam saan na rason ti umadayo tapno lipatan yung nga da anak yo. Saan ka apulos analipatan, Liam? Saan apulos? Nupod no day tangay bagbagayo. Asanda ka nalipatan. Apay nga inura yu pa ti kastoy kabayag sakba nagpakita kayo kanyak. Kuma, idi akasapulan kayo. Adda kayo kuma. Ikanak ko maitigundaway ko amang ilintag itinagbasulakan ka, anak ko. Tsaka mo, no kabalak pa itagtalag kada kayo. Kalpasan ti pa ng talikod yung kanyak. Tsaka mo. Naganusak pailaang iti daydi akan nito, akadlaat ang nagpakita kanyak ti inak manang Emmy. Isu siguro nga insawang kulatan ti anyaman ang mapanunot ko nga ibaga, maibasar iti riknak. Tadyak pa'y matam mo idi ti agamiris. Aglalaok ti riknak iti daydi akan nito, ngamkas iti nakunakon, naganusak pailaang, katyak pailaam mo ti agamiris. Ngam aklunak manang, dakkel ti epekto kanyak daydi apa nagpakita ti inak iti pagadalan mi. Ultimo ni Angel agayem ko, mas daaw ta nakaululi mo kak kabayatan ti panagawid mi. Diyak nga mi nagtagtagari apulos, tatilatan kalaat apa nagpakita kanyak ti inak ti linaon ti panunot ko. Apaman ang nakasangpetak iti balay mi, kinasaritak adagos ni Lolo. Mamati ak asaan nga agsardeng ti inam. Aging gaadi na kamaalo ko'y apaw. Hanggang maganad ka. Kasla na impuswan mo ti panagbabawi na, Lolo.
Nalakalaeng nga isawang ti panagbabawi apok. Ngam di nan maisubli dagiti naglabas a panawan. Maawatak lolo. Ngam partila tama ti biyag ko ti inak. Saan ka di? Diyak mo ti bagbag alipatem a mamimpinsan di inam. Ngam saan ka kumaabasta-basta mamatay. Kan mang namnama iti anyaman nga ibaganakan ka. Mati kawak lolo. Diyak amo no anya tagpaiso. Normal laeng day ta amarikrik nam apaok. Ngam saan aga puta nagkid daw iti pamakawan ket mapunas nanti amin asaem nga impaay naken ka. Kasla kayat ko nga rodan ti mamati kadag iti bagbagana lolo. Ngam kasla dalat ta pa nagduaduak. No bilang tapilyam ti mamakawan. Aramidem day ta para iti bagim liyam. Saan kat aparakan ko na? Tapno sana ko na makarit na iti saam, lolo? Wen, apok. Tapno lumag-antirik nam. Ngam di mo itulok nga ulitin naman ng ti sakit anarik nam iti kaawan na. Agyaman na kada kayo, lolo? Diyak amuno ka sa nasangwak da ito'y naawan kayo? Ada kami laeng dito'y kadalolam, apaw. Kastamatan kada angkel kan antem. Oray anya pa'y agbalin a desisyon mo. Oray pilyam a sumurot ka iti inam. Suportaran da ka, apok. Agyaman akmanin lolo, patpatgin kayo unay. Ipatpatagda kamot unay, liyam. Kaasibat di apo ko talakay. Manipod nagparang ti inana, kasla kanayo nun na mariribukan. Punot ako na ang bakit. Gamitin na paliw ko adjar na. Kastamatan ti panagsasauna. Mamati ak nga itinaganos atawon na. Adan na hustuan a panagnaknakam na. Amunan ating itingan dagiti mapaspasamak. Talaga nasirib ti apo ko ta. Da ito yan di pagbutbut ngaklakay. Ang mga numaalukoy ni Leia ti anak na sumurot kan ko ana. Kasla jak kabailan no bilang mayadayon kadata ti apo ko ta. Agpada talang iti marikrik na bakad. Ay mawan mabalinta. No bilang anyaman ti agbalin a desisyon ti apo ko ta. Amo ka mailiw mo't iti inana. Nang runa itata nagsarakdan. Sana bali ide tadi na pulos na kitkita ti inana. Iso akaslawan anyaman kan kuana nga awan ni Leia. Kastamot ten jay amana. Daskan nga rod nga isagana ta ti bagi itaryong. Para iti anyaman a desisyon ti apo ko ta. Ngabsapay ko ma. Tauray ag kinaawatan dan nga gina. Saan na ta kumaapanawan ti apo ko ta? Anya ko matipagbot ngam. Pinadakil ta na saya at atao di apo ko ta. Amaw ka pakaragsakan tayo amin tanyaman nga agbalin apang gandeng na. No mapakawan na ti inana, wano saan? Tagayam tinapasamak. Anya ti plano, Liam? Diyak mo, Angel. Mariribukan na ka talaga. Maawatan ka. Ngam saan mo apwersaan ti baging? Ano panunuta ka na imbag? Kasla naglaka ti panagsubli na?
Kaslaawan na pulos ti napasama kiti kalabas. Amangan mo't no pagarupan na, nga umdasan di pa nagbabawi na. Isaan ako na makasla naglakalaang ti pa nagsubli na. Siyak ti napanawan, Angel. Siyak ti nasakitan. Agpayso day ta, iso nga dakar ba nga maagumura. Agdamag, ken, agdesisyon. Kaya't ko amang ganti amin ni palawag na. Kasla mabutengak. Mabutengak ka masakitan manen. Saan mo't ket di ang masapol nga agdesisyon ka adagos? Awan ti dakas na, no bilang kayat mo aprotektaran ti marikrik nam ita. Kaya't ko apakawan ng tinak. Kasla jak mo't kabailan. No kaano akabaalamon ti mamakawan, isunton ti panangaramid mo, Liam. Saan aga po takid-kid dawon na ti pamakawan, katyat nagmo na dagos. Daytoy ti laglagi pam. Karbangam awaya-wayaan nga umuna ti bagim, iti amin a negatibo a marikrik nam ita. Sakbay nga agdesisyon ka, maipapan iti dayta abanag. Laglagi pak day tabalakad mo, Angel. Kat agyaman ak unay kan ka. Agyaman na ka napakawan na kon anak ko. Saan nagaputa pinakawan kayon? Kat nakasubli kayon ditoy. Kat naornusan ti amin. Uwan, maawatak anak ko. Saan pa napunas ti sa mamarikriknak? Tunggal mapanunot ko ti panang talikod yu kanyak. Liam anak. Kaya't kayo amo anaimbag. Saan nakaskari na amayastag ko adagos tiriknak kada kayo? Noon yaman ti kabailam nga ipaay. Iso ti awatak asi pupuso anak ko. Sa anak nga agapura. No kaya't yung agbalin kayo man na parte ti panagbiyak ko. Kaya't ko amang rugi tayo. Babuin iti panagbalin tayo anapudno iti tunggal maysa. Uwan anak ko. Sa anak ko nga agulbod. Diyak may karya pagtalkan kayo na dagos. Orayak, no kaano ang maipaay mo tinananay a panagtalag mo kanyak, Liam. Kaya't ko panagnikan nyo day tayo taramid. Saan nga iti sa ulaang? Aramida ka anak ko. Uray pa'y kasano kabayag. Agyaman ak no kasta. Diyak maikaring agbalin analakati amin. Uwan, Liam. Basta da ka dito'y dinak. Uray narigat. Sa anak asumuko, aging ga iti maaklon na kun asipupuso. Liam, anak ko. Saan lang nga istorya no di ketrik na ti puso. Kada episode adda ti aramid amang pabilig iti biyag mo. Ti Masakbayan Radyo, pakinggan mo, damdamin mo. Nasip nga tan lagring. Di tayo ka di pa'y mangrabi. Ay ba mo na dagiti ubay. Awan pa'y mo't ni Levi lakay. Ni Leia laeng ti adda dita silid na. Ne, apay nga napanan man ang dyan nga anak mo. Napandak ano kinasarita di ayusan da nga agkasar inton bigat. Masansan sa matan di kas tangar aramidan na. Talaga tinakdaran nandikas jay akatatao na. Apay aya, katawan mo ti madingar aramidin dyan akta. Kaya't nalaang ti makatagad. Makatagad? Tapnoan niya. Tapnoan da pagbayang gudaw na. Amo mo ta saan anasam di anak mo nga agpaspasyar. Kaya't nalaang mo ti makatagad iti kabukbukudan na. Dahil takot nga men. Isukit anatanggan ti ulo di anak mo tapampanoy-nuyam ngamin iti amin ngar aramidan na. Kasanungar nga agbalin na pudpud no alalaki di anak ta no day tamot mapan ag-make up to obraan na. Bayam ka din. Kan bakasyon mo't ita, iso asayangan na ti oras na nga dalaan dito'y balay. Makamo ka.
Ngam di munto ko na di ka pinalagipan. No bilang dati madi ang mapasamak iti bair nga anak mo. Saan to ang mapasamak ti pampanunutom lakay? Tanasing pot ni Leve. Manong, nagapom idirabi agong ungot manan ni tatang. Napan mi man in finalize di ayusan mi nga agkasar ita. Kan insagana min dagiti kasapulan mi, iso analadawa ka nagawid. Iso nga rin ni agdigo sa kon, tamapanak kon, Leia. Naimbag man, tadi mo na danon ang nakariimpay ni tatang idirabi. No saan? Amano nakangag ka manan kan kwana. Ay na, ading, nairwama kon. Talaga nga minasaan ang ma-acceptar ni tatang ti kinatao. Kasano, nagado nga min dagiti madamdamag na akaslakan ka, nga awan mo't la tinagmamaayan ti biyagda. Linoko laeng ti boyfriend da. Ay na, sana kakasjay, Leia, ading. Tati kahit ko laeng, kat di tayo makatagidak. Tap na damot maitulong ko. Nang runa kat asidagmanan ti pa nag-enroll. Wan nga rod manong. Agkolehi aktumatan. Wen nga rod. Kat, anyaya ti kahit mga kurso nga adalom to. Kaya't ko kumati nursing manong. Ngam amano sana ka ba ulanda tatang? Ngam, makaamunton manong. Ay na, Leia, panunutom ana imbag noon niya ti pagasmam. Kita anak, ti pagasmak nga aramiden ti inunroll ko iti kolehyo. Makitan tulatan manong. Mala, agsagana ka nga rudon. Tapno saan ka amala daw iti papanam. Nanang, I'll go ahead. Sige anak ko, aganad ka iti papanam. Wen. Ayan ni tatang. Ay kat na pa nagpasadan anak ko. Amo mo ta kanayon anasapan ni tatang mo tunggal aldaw ti tiyenda. Taadadagiti mangarkilaken kwa na. Sa bagay, naggagat nga ron ni tatang. Ay na, isun sa ti malaak, nanang. Katasino kumapay ngay anak ko. Agpada kayo mo tadiyo kayat ti mabakbakan tiyan. Agama kayo lang agpaisaw. Yes. Iso kat malalaki. Siya kat saan. Iso akagurgur anak ni tatang. Di mulatan ikaskaso anak ko. Aramidam no anya ti makaparagsakan ka. Ngam aganad ka. Wan nanang. Di na ka di pagdanagan. Kan may sa, talagang amin apag-aayat ko dayto ay trabaho. Dayto apanggadak. Kan saan la dayta, tamasustwentwak pa, iti panagadal ko. Kanaayon nga rod aday ti pagsupyatan may kanditatang mo. Di nabot may papilit ti kayat na. Nanang, agyaman na ka. Takanayon nga adda ka amang ikalkalilis kanyak iti pungtot ni tatang. Sige, mapaanak ko tapno sana ka maladaw iti kasaran. Tamangan no sa andak abayadan. Leia ading. At iti kwartam. Ha? Apay na iti akwarta manong. Kat para kang ka.
idulin mo tapno adain inuto makakauten no kas pangarigan saan nakamaikan ni tatang. Uno, di na may pa iti amin nakasapulam iti pagadalan. Ngam saan pa imot nga enrollment, Manong? Kat idulin mo latan urnungam ko nakmet. Mabiitan ti enrollment niya. Nagpaspas na naglabas ti aldaw. Thank you, Manong. Si Kangay, adapay na bati a kwartam? Of course! At syempre, ang ikatumot ni nanang iti pakitsenda na. Nagmayat gayam ti pagbiro ka, Manong. Ngam kasano na danton klase? Kasanon ngay? Di sumuro taklat ta kadagiti kagayim ko nga agrakit tunggal awan ti klase. Wano saan, no bilang malpasan ti klase iti malam. Sayang mat namin ading. Sapay saan mat anadagsan at trabaho, kan dakkel pa iti matgadan. Iso akabalak nga igiddan, iti panagadal ko. Mga no maapektaran ti panagadal mo, Manong. Nakarkaron nga gungot ni tatang. Di ka kadi madanagan, Leia. Jack baybay ti panagadal ko. Jack mat mapalin na baybayan na ito at trabaho. Iso adyak nga rod kayat apaluspusan. Ubingak paylaang manang, pagasmak at talagan ti agbalin ang make-up artist. Iso ti makagapo no apay akanayon a sumurutak tunggal at daraket dagiti gagayem ko agay. Dakkel at tulong kanya nang runa iti panagadal ko ti matmatgadak kan makatultulong ak pa iti kabsat kan inak. Tati mindset ko, isupay a pagparikutan ni tatang ko ti ited na akwarta iti kabsat ko kan iti inak. Ikagkagumaak ti mangged tunggal bakasyon iti pagadalan. Agur urnungak tapno adda madadaan nga aramatek iti panagsubli ti panagseserrek. Idi dandani manan ti panagseserrek, kinasaritanak ni tatang ko. Anya ka diti bagayo, tatang. Tandanin ti panagsiserag. Ang kolehyon ton ni Leia saan aya? Wen tatang, dua kami ton ni Leia nga ading ko nga dati kolehyo. Di mat kayat mo ti agtrabaho tapno maipakat mo ti talentom iti panag-make up mo. Saan mo't atatang? Kaya't kumutlat ti agadal. Sigurado ka? Pampanunutak nga may napagsardangan ka pa lang nga agadal, tani Leia pa lang ti agtulaw nga agadal. Ha? Ang apay aya, tatang? Tapno may pa may samon day takayat mo apanggadan. Kas makita nga may katawan tumutla ti pagmamaayan tad adalam akursaw. Taday tamat sumursurot ama pan ag-make up ti kay kayat mo. Allah, kabalak mo tapaggitan ng tatang. Kan may saan mo takanayin nga datay ayusan mi? Saan nakanayin nga darakit mi? Ay, narigat na itapang panunutam. Isa may mayat na agpili ka laangan. Ang saan na masapol nga agpili ka? Ta nakapag-desisyon na ka. Anyat kahit yung asawan, tatang. Total, pag-smamot day ta kunam apanggedam. Ti pa nag-make up mo ti kahit ko asawan. Palugudan ka nga raw.
Ipamaisamlaangan day ta apagas, ma'am, kat ang sardeng kapaylaan nga agiskwela. Anya, pagsardengam nga agadal ni Lebe. Wen, apay aya, awan mo tidakas na. Nga maapay ngay, kaasibat di anak taano pagsardengam. Saan akaasay, tamay pamaysanan di pagasman ng aramidan. Awanan ti mangipawil iti kayat ng aramidan ta saanan nga agad-adal. Kaya't mo asawan, pagtrabahom laangan. Kung kastamat aramidan na saan aya? Kanayaw na amala daw nga agawid no adda papananda kadagiti gagayim na. Kasanukay nga may pamaysan na ti agadal no kastamat ti aramid na. Ngamla ka. Ay awanan ti adupay ang ngem-ngem lagreng. Bayam ta palugudan na ti bagi na iti pagsman na. Naitan tumot lang ti turungan na. Awan tumot lang ti mama ay ti kurso nga adalan na. Lebe anak, kinasaritak ti amam itay. May panggap iti desisyon na nga agsardeng kapaylaan nga agadal. Kasjay mo ti desisyon ni tatang nanang. Katawan ti makatubngar. Paibaan yun. Tadi isuman na pagapaan yun. Ngam saan anaing kalintigan day di a desisyon na anak ko. Amok agaputakas ti kinataok nanang. Tamo siguro ni tatang katawanin tinasayat at turungan ti biyag ko. Ngam nagbidot ni tatang. Anak, Di agdanag nanang. Saan ang nasakit tinakam ko ni tatang? Kun mapampanunot ko mutlaang. Ang mga numarigatan mutlaang ni tatang nudwa kamin ko ni ading kong agadal iti college. ay, maanya nga rin ti planom ita anak ko. No di kan aginrol ita pa nagsasarak. Saan ko asayangan ti panahon ko nanang? Ikagumaktag trabaho. Sumuro ta kakanayon kadagiti kagayim ko no at the event ang papananda. Iti kasta, maadal ko anaimbag ti trabaho asinarek ko. Takayat ko tagbalin na perfect. Manong, mababainakan ka. Sika ko matirumbang agtuloy saan asyak. Bay amon ading ko. Basta agadal ka na imbag. Tapos sana ma-disappoint ni tatang. Ngam kasanukan ngay manong. Ay na, di na ka di pa katanagan. Agtrabaho ak ading. Kaya't namnamaan, matulungan ka latay ti panagadal mo. Unay mat ngaminan ni tatang. Saan anaing kalintagan tar aramidan na? Sapay na yung bagana, rumbang amatungpal. Amok, at ikinatawag ti may sapay pagkaskas dayan ni tatang. Ngam pa nakakabaila kapasaya atan ti biyag ko, Leia. Chin matungpal ko ti arapap ko. Saan lang nga para kanyak? Nadikat para kada kayo a pamilya. Manong, Panagnaga ni tatang, nga oray sa anak nga agtuloy nga agadal. Sa anak nga nagbidot, itinapili ka pagismak. Rumang ay to tibiyag ko, babaen da ito at trabaho, kan pagismak, ading ko.
Jack nga rodan nagtuloy ang nagadal, gaputa dayta ti desisyon ni tatang ko, manang Emmy. Talaga analidayanak, ngam iti sabali abangir, ada pasat ti kaunggak anaragsakanak, tama ipamaysakon ti pagasmak launay, ti panagbalin ko a make-up artist. Manipod din kanayon dakon nga isurot dagiti gagayem ko iti sa dino man a lugar a mapanda pag make-upan. Saan laeng a maipapan ti panag-makeup ti inadal ko no dikat aminan a services para iti maysa a salon. Jack ilibak manang adakkel ti matmat gadak nang runa idi kabaelakon ti agmay maysa nga ag-service. Idi agangay napanunot ko tinangala kadagiti tao at ang danak nga agbalin akadwak. Nang runa tanagabroad maten dagiti gagayam ko asigod asumursurutak. Medyo narigat ididamo manang ngamjak na pukawan itinamnama. Aging ga idi adda na rentaak a pwesto nga isun tinangrugyak. Leia ading ko, kumusta nga iti panagadal mo? Nasaya at matmanong. Si Kangay, kumusta ti taray ti negosyo? Pinapintas mo pa iti uray la jay rentaam a pwesto manong. Wana tapno makayayo papanan. Kat baba ni ti asi ti Diyos, ado ti customer mi ading. Iso ang nagnayo nakmanan kadagiti taok iti salon. Ay, nanamay kan manong. Ininutan a matuntunoy mo dagiti arapaap mo. Katagyaman ang iti ado-adulong mo kanyak Ay na, sana rumbang agyaman ka kanya kading ko. Di matiin ka rin katulungan ka, aging gay di makaturpus ka. Manong, di mo ka di kailiw ti agadal? Kailiw ko mat ading ko. Ngam nalabit aday ito'y talaga ti para kanyak. Ti profesyon ko ita. Iso ano amirisa ka na imbag? Adamot pagsayatan ti desisyon idi ni tatang adi na kung pagtuluyan pa nga agadal. Tagayam, ada na pimpintas a plano kanyak ti Diyos. Gapumat day ta iti panagsalukag mo manong. Di nakabinaybayan ti Diyos. Nasingpat ka ngamin nga anak kan kabsat. Kaya't kayumot ngamin nga ipaayan itinarang aya pa nagbiag. Kat mangrugrugin ading ko. Ngam agagagitak pa'y tapno maipaay ko ti amin akalkali kagumak para kada kayo. Apay dagita nga appliances bakay. Nagkapuan dagita. May da in-deliver itay, ginatang ni Lebe. Anya, apay nga pinagkikidan na. Nagastos oray. Ang mga nawanan tinabati akwarta na. Saan nga aggastos day jay no namnamaan na nga awan gastusen na lakay. Amom, maya titaray ti negosyo na. Adun ti customer na iti salon na. Kastaya. Amang bakay. Nagdakkel ti pa nagbababaway. Gapoy tinalaos edi atratok kan kuana. Nangruna pa edi impatangkan ko nga agsardeng laengan iti panagadal na. Amom lakay, dagiti desisyon kan panakilangan mo idi kan ni Levi, inaramid na akarit, kat iso tinang pasingkad iti gagam na, amang parangay iti panagbiag na. Iso nga awan ti rumba nga pagbabawyam. Ay, ngamkas ama, at dalatarumbang nga pagbabawyan, kan masapul nga ilintag ka.
Mababainak ngamin kan kuana. Nang runa tadandan ni iso amin na hindi agas-gastos iti panagadal di adi na. San abali lakay. Tas upapakan ti Diyos amin a kinasaya at nakadatayo. Basta ikararag tangag na nayon kumaatarabayan ti Diyos ti anak ta. Tatang, rabiin, ngamapay ang nakariin kayo pa'y laan. Talaga nga inuray ka ang nakaaway da anak ko. Ha? Apay tatang, ada ka di masapul yung kanyak? Awan matkit day, lebe. Ngam kayat ko kumataag ki daw iti dispensa kadag iti naaramid ko kan ka iti kalabas. Ala ni tatang, awan mo tinaaramid yung ama di kanya. Ay di mo mailibak anak ko. Ado ti basol ko kan ka. Nga magyaman nak tapulos adi ka nagitanam iti sakit tinakam kanya. Apay kumangin ng sakit tinakam ko kada kayo. Kat da kayo tigapuna no apay asag sagrapag ita tinaimbag agasat asimang bay kanyak. Leve anak ko. Napatid kayo kanyak tatang. Amok at ipagimbagan mi lang anak yo at ipampanunutin nyo. Kat pagyamanan mi unay dayta. Isa pa nagkunak. Panawon matan tapno masupapakan ti ado arigat yo para kada kami kan ni ading ko. Iso abay-bayan ta kiti amin nga aramidak. Ta talaga akayat kayo nga ipaayan iti nasaliwanwan na panagbiang. Nakasaritam ka din dyan anak mo. Amok nga inuray mo ang makaawid idirabi eh. Wan, nagsarita kami lagray. Kat anya nga'y tinapasamak. Nagkidawak iti pamakawan kadag iti naaramid ko iti kalabas. Anya nga'y timbagana. Talaga anasingpot di anak tabakit. Jak pulos na rik na nga daim imponen na agura wano sakit tinakam kanyak. Itilaksid dagiti naaramid ko iday. Nasingpot dagiti anak talakay. Kanada respeto da kadata. Dayta tidakkel a pagyamyamanak iti Diyos. Tanapadakkel ta na saya at atao dagiti anak ta. Odno dayta bakit. Kat dayto nga tandi kararagsakan apasat tibiyag ko. Nang runakat makitkita kundi pa nagbaligi dagiti anak ta, iti pinili da a propesyon. Manong, graduation ko ninton bigat. Ay naawan nga rudlaya anak ko.
Kasla kaano laang day di pa nagrugim nga kolehyo anak ko. Ading, kablawan ka. Agyaman na kiti ado tulong mo manong. Talaga adinak binaybayan. Pudno ti imbaga ti adem, libe, anak ko. Sikati na magpaturpos iti kabsat mo. Isu nga agyaman kami unay. Naggasat kami anaadaan iti anak akas kada kayo, Leia, Leve. Nanang, nagasat kami matakas kada kayo tinagbalin adadakkel mi. Nga oray adda dagiti nagbalin a desisyon kaw asaan ko maarumbang. Ay natatang, lipatan yung dayjay. Kas makita yung mo tinagbalinan mi nga anak yo. Gapo day takada kayo ni nanang. Masapa tayon to inton bigat manong. Ay wanatin ko. Kat awisam to amin nagagayim mo. Ijay tayong to inabangak avenue nga ag-celebrate. Anya, Ha? nagisagana ka iti pang-celebrar tayo, anak ko. Yes, nanang. Kat kayat ko nga awisin nyo mat amin nagagayim kan kakabagyan tayo. Takayat ko akaraman da, iti pa nang celebrar tayo, iti pa nagbaligi ni Leia nga ading ko. Agyaman manong. Ay nakaragrag sakak, anak ko. Pat ganda kayo unay-unay. Pudno ni nanang yo anak ko. Kat itapay laeng, makit-kita kunti pa nagbaligi yung agkabsat. Mamati ak amaragpatyo ti amin nga arapa apyo iti biyag.